Dvijagavam Parameshtyam Jagatpate Bhavaya Shreyase Bhutyai Kshemaya Vijayaya Cha. This is 7th Canto, Chapter 2, Chapter 3, verse 13. Tavasanam Dvijagavam. Excuse me from Japan, but there's huge roaring coming from your side. From Japan, sound is not good. Huh? The sound is broken. Yeah, well maybe, okay, should we connect again? But here, I can hear you. Yeah, okay, but there's this roaring sound, you know, like you're out in the airplane. If I mute, there is sound coming, I'm going to mute now. Yeah. Sometimes there's somebody else has them. It happens with Nitai and then it changes. All right. Tavasanam Dvijagavam. Tavasanam Dvijagavam. Parameshtyam Jagatpate. Parameshtyam Jagatpate. Bhavaya Shreyase Bhutyai. Bhavaya Shreyase Bhutyai. Kshemaya Vijayaya Cha. Kshemaya Vijayaya Cha. Tavasanam Dvijagavam. Tavasanam Dvijagavam. Parameshtyam Jagatpate. Parameshtyam Jagatpate. Bhavaya Shreyase Bhutyai. Bhavaya Shreyase Bhutyai. Kshemaya Vijayaya Cha. Kshemaya Vijayaya Cha. One more time. Tavasanam Dvijagavam. Tavasanam Dvijagavam. Parameshtyam Jagatpate. Parameshtyam Jagatpate. Bhavaya Shreyase Bhutyai. Bhavaya Shreyase Bhutyai. Kshemaya Vijayaya Cha. Kshemaya Vijayaya Cha. Tava, Va. your, Your Antana. anatta, no. Asanam, Yokudanasi. position on the throne. Yokudanati. Dvija, Ya. just a minute. Brahman Tekirunga. No, I Hariva Brahmana. lost my place. Culture of the Brahmanas. Gavam, One of the cows. cow. Onishino. Parameshtyam, Parameshtyam. Supreme Jagatpate. Saikono. Jagatpate, the master of the whole universe. Jagatpate. Oh, Zen Uchu no Shiji. Bhavaya, Bhavaya. for improvement. Kairyo no tameni. Shreyase, Preya. for the ultimate happiness. 究極の幸福のために。Bhutyai, うちゃい。
for increasing the opulence. 豊潤を増すために。 Chemaya, 今や for the maintenance and good fortune. 維持と幸運のために。 Vijayaya, ビジャヤや for the victory and increasing prestige. 勝利と威信を増加させるために。 Cha, さあ、 and. そして、 Okay, English. O Lord Brahma, your position within this universe is certainly most auspicious for everyone, especially the cows and brahmanas. Brahminical culture and the protection of the cows can be increasingly glorified, and thus all kinds of material happiness, opulence, and good fortune will automatically increase. But unfortunately, if Hiranyakashipu occupies your seat, everything will be lost. この宇宙でのあなたの地位がすべての人にとって特にオシやブラフマナには最も貴重であることは確かです。ブラフマン的な文化とお牛の保護はますます栄光がたたえられ、こうしてすべての種類の物質的幸せと豊潤と増加します。しかし不幸にもヒラニャカシプがあなたの座を占領するとすべてが失われます。 All right. Kaisetsu purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. In this word, the words Dvijagavam, Paramesyam indicate the most exalted position of the Brahmanas, Brahminical culture, and the cows. If Vedic culture, in Vedic culture, the welfare of the cows and the welfare of the Brahmanas are essential. Without a proper arrangement for developing Brahminical culture and protecting cows, all the affairs of administration will go to hell. Being afraid that Hiranyakasipu would occupy the post of Brahma, all the demigods were extremely disturbed. Hiranyakasipu was a well-known demon, and demigods knew that if demons and Rakshasas were to occupy the supreme post, Brahminical culture and protection of cows would come to an end. As stated in Bhagavad Gita, the original proprietor of everything is Krishna. Bhoktaram Yagatapasam Sarvaloka Maheshwaram. The Lord, therefore, knows particularly well how to develop the material condition of the living entities within this material world. In every universe, there is one Brahma engaged on behalf of Lord Krishna, as confirmed in Srimad Bhagavatam, Tene Brahma Hridaya Adi Kavaya. The principal creator in each Brahmanda is Lord Brahma, who imparts Vedic knowledge to his disciples and sons. On every planet, the king or supreme controller must be a representative of Brahma. Therefore, if a Rakshasa or a demon were situated in Brahma's post, then the entire arrangement of the universe, especially the protection of the Brahminical culture and cows, could be ruined. All the demigods anticipated this danger, and therefore they went to request Lord Brahma to take immediate steps to thwart Hiranyakasipu's plan. In the beginning of creation, Lord Brahma was attacked by two demons, Madhu and Kaitava, but Krishna saved him. Therefore, Krishna is addressed as Madhu Kaitava Hantri, the killer of Madhu and Bite. Now again, Hiranyakasipu is trying to replace Brahma. The material world is so situated that even the position of Brahma, not to speak of ordinary living entities, is sometimes in danger. Nonetheless, until the time of Hiranyakasipu, no one had tried to replace Lord Brahma. Hiranyakasipu, however, was such a great demon that he maintained his ambition. So please translate that much. It's a lot.
パスリに渡りできますか？はい、大丈夫です。この説の言葉はブラフマナとブラフマン的文化とベオシの最も高められた地位を意味する。ベーダ文化ではベオシの幸福とブラフマナの幸福は本質である。ブラフマン的文化とベオシの保護を育むための正しい配慮がなければ政府のすべての仕事は地獄になってしまう。ヒラネカシプがブラフマナの地位を占領することを恐れた藩士たちは非常に動揺した。悪魔や落車者が最高の地位を占領すればブラフマン的文化とベオシの保護はなくなってしまうことを藩士たちは知っていた。この29で全ての本来の所有者は主クリシュナであると記されている。故に主は実際的にこの物質世界の生命体の物質的状況をどのように発展させるべきかを実際的にご存知である。主には主クリシュナのために従事するブラフマーが一人いるとシリマダ・バーガワタムは確証している。各ブラフマンダにおける最高の創造者は主ブラフマーで、彼はベーダの知識を弟子や息子に分け与える。各惑星には王、あるいは最高の支配者がブラフマーの代表者でなければならない。故にラクシャーサ、つまり悪魔がブラフマーの地位に位置すれば宇宙の全手配は特にブラフマン的文化とベオシの保護は破壊される。すべての阪神たちはこの危険を予想していて、ヒラネカシプの計画をぶった切る第一歩をすぐに踏み出すように主ブラフマンに要請した。創造の初めに主ブラフマンは二人の悪魔マドゥとカイタバに攻撃されたがクリシュナが救ってくださった。故にクリシュナはバドゥカイタバハントリと呼ばれていらっしゃる。今再びヒラネカシプはブラフマーの地を乗っ取ろうとしている。物質世界はそのように一致しているので、それは言うまでもなく、主ブラフマーの位置でさえ時々危機に襲われる。そうであるにもかかわらず、ヒラネカシプの時代まで誰も主ブラフマーの地位を乗っ取ろうとする者はいなかった。しかしながら、ヒラネカシプは大悪魔だったので、この野心に固執したのだった。Okay. The word bhujai means for increasing opulence, and the word Sreya refers to ultimate returning home back to Godhead. In spiritual advancements, one's material position improves at the same time that the path of liberation becomes clear and one is freed from material bondage. If one is situated in an opulent position of spiritual advancement, his opulence never decreases. Therefore, such a spiritual benediction is called bhuti or vibhuti. Krishna confirms this in the Bhagavad Gita. Yad yad vibhuti mat sattva mama tejo. Say, Sambhavam. If a devotee advances in spiritual consciousness and thus becomes materially opulent also, his position is a special gift from the Lord. Such opulence is never to be considered material. At the present, especially on the planet Earth, the influence of Lord Brahma has decreased considerably, and the representatives of Hiranyakasipu, the Rakshasas and demons, have taken charge. Therefore, there is no protection of rabbinical culture and cows, which are the basic prerequisites for all kinds of good fortune. This age is very dangerous because society is being managed by demons and Rakshasas. という言葉は、幸中を増やすためにという意味であり、という言葉は、究極的につまり神のもって戻るという意味である。精神的に向上するにつれて、下脱の道が明らかになり、から解放されると同時に、物質的位置も改善する。精神的向上が豊かになっていれば、その人の芳醇が減少することはない。そのような精神的恩恵をブーティ、あるいはヴィブーティという。このことをクリシュナはバガバッタギータ10の41で確証なさっている。芳醇なるもの、美しいもの、栄光に輝くものは、すべての私の華麗さより発した先行の一つに過ぎない。献身者が精神的に向上して、物質的にも豊かになれば、父は主からの特別な賜物である。
そのような豊かさを物質的であると決して考えてはならない。現在では特にこの地球惑星では、主ブラッマーの影響はかなり減少したと考えられ、ヒラナカシプの代表者、ラクシャや悪魔が管理を任されている。幸運の基本的前提条件であるブラッマン的文化と霊視の保護がない。社会が悪魔たちやラクシャサたちによって管理されているので、この時代は非常に危険である。Okay. Om Jnana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksuna Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Budale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namani Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschachari Satarane Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Tadati Swapadantikam. We want to stay under the shelter and always follow strictly Rupa Goswami, who knows the mind of Lord Chaitanya. 主チャイタニアに従うルーパゴースワミの保護のもとにいつもいたいと思います。That's why we're called Rupa Nugas. これを私たちはルーパヌーガと呼んでいます。Followers of Rupa. ルーパに従うものという意味です。So in the pranam to Bhaktisiddhanta, it says Rupa Nuga. バクティスランタに続くもの、それもルーパヌーガです。Also the pranam to Bhaktivinoda Thakur. バクティミラータークに続くもの。So here we mention Sreya and Preya. ここでシュレヤとプレイヤが書かれています。You used to hear about that a lot, that Prabhupada used those terms often. プラパードはよくこの言葉を使われていらっしゃいました。Prayas means immediate benefit. プレイヤっていうのはもうすぐに来る恩恵。In English it's called cheap thrills. Cheap thrills. 何でしょう、英語では安っぽい、何でしょう。I saw a proverb in Japanese that said,ここにもあるはずです。if you buy cheap things, you get cheap things. OK。そう、安物っていうのはすぐに手に入るということですね。You try to buy the cheapest thing, it falls apart quickly. ああ、安物は全然失いというところですね。安物を買ったらすぐに壊れてしまいます。If you buy the quality, it's expensive, but it doesn't break so quick. 質のいいものを買いますとお金はかかりますけれども、でも長く持ちます。Like somebody gave me one of these cheap Rolex watch. 私に安っぽいロレックスの手 So it looked pretty much like Rolex, It was a super cheap one. 結構 was a pretty good one. No, it was very cheap. OK、とても安物でした。And it was keeping, reasonably good time for a week or two. It was running okay for maybe 1 week. それぐらいはちゃんと走って動いてました。But then it started stopping all the time. それからしょっちゅう止まるようになりました。Then the glass fell off and ガラスが the 外れ ring た。 around it fell off. So, but somebody's thinking, oh, I'm looking good here, but まあだけど、ちょっとそれをつけてかっこよく見えると思う人もいるかもしれません。 of course they make, fairly good quality imitations nowadays, but not like the real thing. まあ最近ではその質のいい偽物っていうのがあるかもしれない。So the cheap thrills means like intoxication. Right away you get the result. その安っぽいなんとかっていうのは、例えば糖水物のように、その時はちょっと気が紛れる、忘れられるけれども、長く続かないというものです。Eating a very tasty feast or something. 下に美味しい食べ物を食べるとか。But you may not have in the future not so good. でもそれが長い目で見るとあんまりいいことじゃないかもしれません。Sreya means the
higher benefit. You're looking for the long-term benefit. シュレアっていうのは長い目で見て、とても良い。 So Bhagavad Gita describes that happiness in the mode of goodness in the beginning seems like difficult, some tapasya. でバガバッドギータには書かれています、本当のこう幸せ、いいことというのは最初は苦行、苦味がする。You know, giving up your habits of quick, you know. で習慣を、誰か持っている習慣をやめるとか。Then happiness in the mode of passion, you know, そして劇場の様式の幸せは seems good in the beginning, but then turns to poison. でも最初はいいような感じがするんですけれども、毒となります。 And happiness in the mode of ignorance is always miserable. そして、無知な様式の幸せというのはいつも良くない。 So here, in this purport, Prabhupada gives us a few Bhagavad Gita slokas. で、ここで、バガバッドギータの紹介が使われています。 Bhoktaram jagatapasam sarvaloka maheshwaram suridam sarvabhutanam gyatva mam shantam richati. That's chapter 5, number 29, which Prabhupada calls the peace formula. プラパダは平和の公式とおっしゃっていますが、5の29です。A person in full consciousness, knowing me to be the ultimate beneficiary of all sacrifices and austerities. バガバッドギータ9:20 529. 5:29 Go Nijukyu. はい。私はあらゆるヤグニャと苦行の究極の重役者であり、すべての惑星と神々の使用士である。The Supreme Lord of all planets and demigods. で、すべての惑星と神々の使用士である。And the benefactor and well-wisher of all living entities. 一切の生物の幸を願う大事義者である。Attains peace from the pangs of material miseries. これを知る人は永遠の平安に達する。Because you faith in Krishna and you know that, you know, he's taking care of everyone, and if we stay connected with him, we get the ultimate benefit, even though it may be difficult at the time. すべてはクリシュナのなさっていることだということは分かっていますから、最初は苦しいように思えても、それが絶対にいいことであると分かっているからです。Like if someone's trying to get a PhD or become a doctor, they may have to skip a lot of parties and things like that when they're studying. 博士号を取るとか、何らかの資格を取るとかなると、その間にいろんなパーティーに出るのも諦めて、いろいろ我慢をします。Study a lot, you know, but たくさん勉強します。when they graduate, then they get so much benefit that lasts for a long time. けれども、それを頑張って養を得たら、長いことずっと続くものが手に入るわけです。You know. Then let's see. And we see Prabhupada, you know, in so many purports he puts so many Bhagavad Gita references. で、バガバッドギータとかいろんなところでプラパダ書いていらっしゃいます。So we can get some idea how important the Bhagavad Gita is. で、バガバッドギータがどれぐらい大切なものなのかということがわかります。So then he gives us another sloka, which is 1047. 10の47。No, 41. 47. For ichi, 41 is very. 41. The print is very small. Yes. Yad yat vimutimat sattvam shimad urjitam eva va. Yat tat tad eva gatacha tvam mamate dramsa sambhavam.
Know that all opulent, beautiful, and glorious creations spring but for the spark of my splendor. で、10の41です。芳醇なるもの、美しいもの、栄光に輝くものはすべて私の華麗さより明日、きらめきの一つに過ぎない。So that's the end of chapter 10, and after Krishna is saying, among mountains I am the the Himalayas, and among bodies of water I'm the ocean, and but that everything wonderful in the material world, there's so many overwhelmingly beautiful things, flowers and waterfalls, and people, we're running all over the world as tourists to see these things. で、今読んだ説というのはその10の一番最後ですけれども、それはその前の中でずっと私は水であるとか私は種であるとかいろんなものであるとおっしゃっていて、でこの世の中にはそういう素晴らしいものがたくさんある。So the idea of this chapter 10 is that when we see these things, we'll be reminded of Krishna. ですからその10のというの大切なところというのは私たちが目にする美しいさまざまなもの、それを見ることによって全てクリシュナを全部思い出させるということです。But most people, like they see the ocean, they're thinking, oh, I can go swimming, I can go jet ski, I can surf, I can, have a lot of fun. I can go fishing, I catch really big fish. の人は、海を見れば泳げると思います。山を見ればスキーができると思いますし、それぞれ自分の感覚を満たすことばかり、思いつきます。So we need to understand, but then it's a tiny spark of Krishna's splendor. The heavenly planets have much nicer things than what to speak of Goloka. はい、ですから私たちはそのクリシュナのほんの一つのきらめき、ただの閃光の一粒に過ぎないものがそれだけなわけですから、天界の惑星はもっと素晴らしいし、ましてやゴーカブリンダーバーなんかいうものもないということが there's beautiful, beautiful people, and we have so many magazines with their pictures. で、美しい人がたくさんいて、その人たちの写真が載っている雑誌がある。Someone has a so-called beautiful body. They pay them millions of dollars just to take their picture and put it in the magazine. で、写真のためにもう何百万円もお金を払ったりする。But we're always reading about those people, going in for rehab because they're addicted to something, having divorce, being drunkards, they're not happy. けれどもその写真に美しく写っている人が実際は何かの中毒だったりとか、なんかそういういろんなことがあるわけです。Because any position in the material world, even Lord Brahma, Lord Indra especially, there's a risk that they can lose that position. で、そのブラマンであっても、特にインドラなんかもそうですが、リストブ、sorry, There's always, like Indra's always afraid that someone's going to take over his job. はいはい。で、そういうブラマンとかインドラのような方々でさえも、思いのものがあるわけです。いつも不安に思っています。In the material world, it's like that. People are 物質世界というのはそういう場所です。Fearful that their husband might find another girlfriend. 主人が誰か若い女の子を作るんじゃないかとか心配したり。Like my sister, she got gray hair quite young. まあ私の姉妹はかなり若い時に白髪が生え始めました。So my mother told her, "You better dye your hair because your husband might, dump you." で、私の母はそのお姉さんに言ってました。あなた髪の毛染めた方がいいわよ、主人に嫌われるわよって。So they spend so much money trying to stay young, especially the people being paid for their so-called beauty. で、そのなんとか美しい、いわゆる美しさというものを保ちられます。Painful surgery and 制限手術にもお金を払います。So Prabhupada doesn't exactly quote, but he refers to another sloka, one of my favorite slokas. で、まあ、プラパダそこ直接にではありませんけれど、それに関する説を引用していらっしゃいます。これは私の好きな説です。What is it? It's from the demons, demons
demoniac nature. 悪魔的な性質というところです。Ishvaraham aham bhogi. You know, I am the supreme controller, I am the supreme enjoyer. 私が思考の支配している、私が思考の協力者である。What's the rest of it? Ishvaraham aham bhogi. You know, there's no one like me. You know, I'm getting better and better. I'm killing my enemy, and then I get his wealth. で、私を勝るものはなく、私と肩を比べるものもない。私は、I forgot the last part. I'm killing my enemy, then I'm going to get all his position and his wealth. 私は敵を滅ぼし、そして敵のものをすべて奪う。Ishvaraham aham bhogi. You know, I am perfect, powerful, and happy. で、完璧、すべての喜び。So that, you know, many people think like that, even they're just small time in the mature world. Not necessarily like Hiranyakasipu, so powerful. で、人は、物質世界の人は大体そんな風なんです。ヒラナカシプっていうのはものすごい力があります。So here the demigods are giving us information about, you know, how society should be. で、ここで神々が社会というのはどういうふうにあるべきかという情報を与えています。So it's very important to protect the cows. 牛を保護することはとても大切です。And the brahmanas, you know, because they're the ones who do the yagyas. And で、ブラマンはヤギャをしますから、ブラマンの保護もとても大切です。the real brahmana teaches good behavior. 本当のブラマンはいかにすべきかと振る舞うべきかを教えてくれます。But now we have so many brahmanas, priests, pastors, whatever you want to call them, monks, that are just in name only. まあでも今では名前ばっかりの僧侶だの、お坊さんだのっていう人がたくさんいます。So they're very much misguiding society. で、そういう人たちが社会を間違って誤って導いています。Like Nitai goes to these monks, he says that there's so much drinking. So much? Drinking whiskey. で、ニタイさんがよくお寺回りをなさいますけれども、お坊さんたちお酒をいっぱい飲む。Of course, people like that because if the monk is very, very pure, they feel guilty. Monks? The common man, if the priest or the monk is very pure, people feel guilty that they're not following. But if he's also fallen, then they think, well, I can be fallen, it's fine. Okay. で、まあ、お坊さんがお酒を飲むと、それは人は好むと。なぜかというと、お坊さんがお酒も飲まないで純粋だと、お酒を飲んでいる自分がとても悪い感じ、罪悪感を感じてしまう。しかしお坊さんでもお酒飲んでたら、じゃあ自分もまあ働く人もいいだろうという気になるから。So the government, you know, and they should be protecting the cows. ですから国は牛を保護すべきです。And of course, they still have a semblance of taking care of religious people. Churches don't have to pay taxes. But then, 教会はお金税金払わなくていいとか、幾分その宗教者に保護しなければという嫌いはあります。but then, you know, they're always thinking to stop that because the churches are corrupt, you know. What will corrupt? They're corrupt. They do money laundering, all kinds of things. しかし、そのお金をその不法に使ったりとかそういうふうなことをしてくるので、そういうこともなくなってきます。So the ones that are pure, they suffer because of all the ones that are bad. The ones that are good, they suffer because so many are bad that, you know, they just make a law that punishes everyone. They don't know how to discriminate. で、そういう悪い人たちが、不法な人たちがたくさんいるので、正しくしている人たちが苦しむことになります。Anyway, we won't get into that, but then we should be protecting the old people also. まあ、これは、また、高齢者に保護しなくてもなりません。But more and more that's being neglected. でもこれもどんどんダメになってきています。You know, India was considered one of the last places where they really care about the old people. And インドはもうこの世界の
高齢者を厭う人たちの一番最後の国だと言われています。Africa also, but more and more people abandon their old parents. アフリカなんかもそうです。しかし、親を捨てる人たちがどんどん増えてきています。Put them in some kind of an institution for old people where they don't have any, only old people, sick people, people dying. で老人ホームとか、そこにいてそこで死んでいくそういう施設がたくさんあります。And then let's see, the women should be protected. そして女性も保護されるべきです。But now women are being exploited. それもダメになってきています。You know, somehow the fashion industry controls and all the women dress with so much over attractiveness to agitate men, according to the でその女性のファッションが男性の気を引くことがもうどんどん大きくなってきています。And they tell them, you know, just enjoy, and they use their pictures everywhere to advertise everything. そしてもうどんどん楽しみなさいと、そういう写真があちこちに貼られています。When I used to traveling in Japan by car, 私は昔車でよく日本の中を旅行していました。I stopped going inside of the gas stations. で、ガソリンスタンドの中に止めました。Because there would be a advertisement for like Yokohama tires or something. 横浜タイヤかなんかの宣伝が書いてあります。Big truck tire. 大きなトラックのタイヤです。And hugging the tire was a woman in a bikini. Not a Japanese woman either. 女性がそのタイヤを抱きしめています。It's so ridiculous. 本当に馬鹿げています。So everybody's mind is disturbed because of that. で、そういうことでみんなの心が動揺するわけです。Anyway, life goes on, but so devotees are trying to raise people's consciousness. で、献身者は人々の意識を高めようとします。Has to be compassion. そして、慈悲深くあります。人々に。You know, to be unhappy to see others suffering. で、人々の苦しみを見て、自分も悲しくなる。So we have in many of Bhaktivinoda Thakur's prayers. で、バクティミラタークの歌がたくさんあります。Where he's taking the position of the common man. で、バクティミラタークでは一般の人の立場を取って書いています。And I'm very happy to see when other people are unhappy. で、人々が私は嬉しい。And if we watch ourselves, we'll see that sometimes, you know, people, they like to watch the news. The news is all about disasters. The news, like television, is all about disasters and yes. trouble. Yes. で、テレビを見たらニュースを見ればもう災害のニュースがいっぱいあるわけです。And people are thinking, thank God that it's not happening to me. で、人々は思うわけです。わあ、私じゃなくてよかった。Not everybody. Some people feel sorry and want to help people. もちろんみんながそう思ってるわけじゃなくて、気の毒にと思ってる人もいるわけですけれど。So devotees, they're, you know, they see that how people are suffering and they want to help them, so they で、献身者は人々の苦しみを見て、なんて苦しんでいるんだろうというふうに考えます。They distribute prasadam. そしてプラサダムを配ります。So people can get, because you get very good benefit from that. そうすると食べることで、人々がとてもたくさんの恩恵を得ることができます。You know, they give them really nice prasadam, they immediately feel very satisfied. で、本当に美味しいプラサダムを配れば、もうすぐに幸せを感じます。But they have long-term benefit also because prasadam is Krishna. で、これプラサダムはクリシュナ自身ですから配ると恩恵があります。So if they become attached to prasadam, they're becoming attached to Krishna. で、プラサダムに執着すればクリシュナに執着することになります。And, you know, they get a benefit besides only good tasting that they've never had before. ただ美味しいだけではなくて恩恵を得ます。Because it's Krishna.
なぜなら、プラサダムはクリシュナだからです。You know, prasada means it was cooked with meditation on pleasing Krishna. プラサダムはクリシュナへの執着を増させます。You know, the cook is thinking, oh, I hope Krishna, I hope this has come nice, please, Radharani, help me, because we want Krishna to really be それは happy. なぜかというと、そのお料理を作る人がどうすればクリシュナが喜んでくださるだろう、ラダラーニが喜んでくださるだろうかと、考えながら作っているからです。That's why it said not only, you know, in just ordinary food, ですから、ただの食べ物じゃないといつも言っています。the best food is your mother's cooking. で本当に美味しい。あなたのお母さんが作る料理です。Because your mother is, you know, loving and cooking for the children and the husband. なぜならお母さんは子供への愛情から料理をしているからです。The next best would be the wife's cooking. でそして次が奥さんの作る料理。But nowadays, the wives don't like to cook. でも最近では奥さんは料理をするのが嫌になってきています。Just give a microwave dinner. ね They'll give a excuse me, microwave dinner. で、電子レンジでチンして終わりになります。というのは最近は多いです。Which is completely dead food. っていうのは本当にもう死んだ食べ物です。You know, made in a factory, who knows when. And で、大体どこの誰が工場で作ったかわかんないんです。the only reason it has any taste is because it's full of ajinomoto. で、どうして美味しいか、それは味の素がいっぱい入ってるからです。So there's no love, you know, it's just in a hurry. ですからそこはもう大急ぎで作ったものであって愛情は入っていません。Even when I was in high school, there was a song about that. I never could forget it. で、私が高校生ぐらいの時に歌がありました。Things are different today. Every mother say it. お母さんが言う毎日違うって。Cooking for the husband's just a drag. なんだろう、主人に料理をするのは。So she fries a frozen steak and gets an instant cake or something. とにかく揚げたもの、凍ったもの。So they have so many things like that, that, you know, the meal is in a plastic bag and you just put it in the boiling water and, you know, the woman doesn't have to get dirty. She can have fancy clothes on. で、そういうものたくさんあるわけです。凍った、袋に入って凍ったもので、それをネットの中だけ入れれば食べられるとか、小さい食べられるとか、自分はそのドレスを着ていながら服を汚すこともなく、手を汚すこともなく食べられると。I've seen those ads on Japanese television, you know. テレビ、日本のテレビの宣伝でもそういうのがされています。Oishi, the children, oishi, oishi, oishi. しっと言っています。But so many people live by that. で、たくさんの人がそうやって生きています。They stop at the convenience store and pick up a microwave, and the microwave oven's in the store. で、コンビニになってその冷凍食品買うわけですけども、でもコンビニの中に電子レンジが用意してあります。Right, get a can of beer and take it home. で、ビール1本買ってそれを持って家に持って帰る。So they're very lonely, miserable, and unhealthy, you know, everything. 本当にもう寂しくて、そしてもう惨めな生活です。So that love is the most important thing. That's what we're all looking for. Every animal, で、愛 every. それが一番大切なもの。そして人々が私たちがみんな探し求めているものです。It's natural. これは自然です。So, but in this day and age, and then you'll hear, you know, they're telling all Brahma, you know, how wonderful his protection of Brahminical culture. で、ブラミナじゃあ文化というものがどれぐらい、素敵なものか大切なものかが書かれています。But later, you'll be reading that when Hiranyakashipu became very powerful, he で、 sent, 後で出てきますけれども、ヒラヤカシパはすごい力を持ってきます。he sent the demons to go to earth. そして、悪魔たちを地球に送り込みます。And he said, you know, kill the Brahmins, kill the cows.
で、ブラマンを殺せ、牛を殺せ。 destroy the Brahminical culture, destroy the agriculture. で、ブラマンのカルチャー、文化を、そして農業文化を破壊せよと。 He just wanted to make people miserable. He just wanted to make everybody miserable, はい、 godless. 人々をただ苦しくしますせなさいと。 So we see that's still going on, で、それが今もついているのがわかります。 So many cows are killed every day. 毎日毎日抑えていきます。 Religious is criticized and so 宗教家たちは非難をします。 many babies are being killed before they're born. で、前から殺される赤ちゃんがたくさんいます。 So we don't, if we just preach against this, it doesn't make much difference. But if we get people to chant the holy name and get purified and give them prasadam, they can see that they don't need to eat meat and they can be much happier with, で、そういう人たちにただただ非難をしても大して何の力にもなりません。しかし、プラサーダムをあげることによって、 So that's, what we need to do. The main preaching is to elevate people's と consciousness. にかくそういうこと、それが私がしなければいけないメインのことで、人々を高く上げていくということ。 Everything's in the Bhagavad Gita. Everything's in any of Prabhupada's books. So if someone just reads a little bit, sometimes they change very で、そうい quickly. うことはバガバットギーターの中に、そしてプラッパーの本の中に書かれています。ですから、わずかでも読んだならば、人は変わります。 You can look on the YouTube. They have, the ISKCON Desire Tree. They have a big thing. How I came to Krishna consciousness. チューブでイスコンでされておりましたら、どのようにして私は研修者になったか。 And many devotees. They interviewed so many devotees. で、たくさんの研修者にインタビューをしています。 And they all have their story, what they were doing, what they were coming from. 何をしていたか、どこから来たのか書いています。 But everywhere that reading the books is very essential to their changing. すべての本、書かれている本は重要です。 Or just associating with devotees and joining the kirtan. そしてまた研修者と交際をしてキルタンに加わること。 When devotees care about them and devotees pay attention to them, then they で become very happy. 研修者が気にかけてくれている、そして注目をしてくれている。 So it's very interesting to hear these stories. ですから、そういう話、どうやって来たかという話はとても興味深いです。 I remember one time in Tokyo, I think you had different devotees speak like that, on で、 Sunday. 東京のホテルでも一回そういう話をしたことがあります。 People always ask if, we get on a, especially interview television, they want to know, how did you come to the Krishna consciousness? で、テレビとか、そういうインタビューで必ず聞かれます。一体どうやってクリスチャンシーに来たんですか？ What, how could you change your life so much? どうして、どんな風にしてあなたの人生がそんなに変わったんですか？ And people are interested to know. 人々は興味があります。 Because deep down, everybody knows that, they need something real, something というのは人は何かやっぱり確かなもの、本当のものを必要としているからです。 Like one devotee here, he's one of the most serious devotees I've ever seen. で、ここでも私というような研修がいますけれど、今まで見たこともないほど一番真剣な人です。 I'm staying in his house, and every morning he has Mangal Arati. その人の家に住んでいます、滞在していますけれども、毎朝モンゴルアーティをしています。 Mostly by himself. 自分一人で。 Then Tulsi, で、トラシを育て。 and then, they have offering, and then they have Guru Puja. He has Guru Puja. Then he reads Srimad Bhagavatam. シムダバードも読んで。 And recite, a bunch of different, like
he recites a bunch of different prayers. いろいろな祈りを読んで、 He's also, one of the top book distributors, また誰よりも本をたくさん配っています。 organizing book distribution. で本配りをオーガナイズして、 He manages a few businesses. でもビジネスもしてる。 Yeah, he just made a Gopal's restaurant ゴパールレストランを in the Mahalakshmi Hotel. ホテル Yeah, hotel, small hotel, guest house. 小さなホテルの中でしょのレストランとして。 You have hotels all over Japan. Business hotel, we see signs. Yes. Yes. So, and then he distributes books so many times. So many. そしてたくさんの本を配っています。 His brother also. So, 彼の兄弟 and he before he was a drunkard and he was, doing everything. で以前彼はもう酔っ払いお酒飲みでした。 And then being a devotee, somehow many devotees, he changed そして drastically. 献身者になって、変わりました。 So when he approaches people, the people here are a little easy. You can talk to him, for で彼が人に近づくと人は割と心にかけて話します。 he just tells them before I was, smoking and drinking and, so many things. で彼は言うわけです。私は昔もタバコを吸ってたし、お酒は飲んでたし、いろんなことやった。 But by reading Bhagavad Gita, I was saved, and I left all that stuff, and now I'm で really も happy. バガバットギータ読んで私は助かった。そしてそういう悪い習慣を全部やめることができた。 That really impresses people. それは人にはとても印象をつけます。 So many people take the book, they give the で donation. すからたくさんの人が彼から本を受け取ってドネーションをくれます。 So, this is good to talk to people openly and tell them about yourself. で、人々にその自分のことを腹割って話すっていうのはいいことです。 Okay, and give them nice prasada. そして、おいしいプラサダもあげてください。 Find more and more ways to do that. でもっともっといろんな方法を考えてください。 And take care of Krishna very nicely. そしてクリシュナのことをテイクケアしてください。 Because the deity, we invite the deity to come to serve him. We want to serve Krishna. 私たちは使えるためにディーティをお招きしたんです。 And the appearance of the deity is special mercy so that we can serve him directly. で、クリシュナが来て、ディーティが来てくださって直接に、お使いすることができるんです。 Like, you cannot serve the universal form. まあ、宇宙体に使えるっていうのはできないことですから。 Okay, so any question or comment? Is anybody それでは there? 何か質問とかコメントございましたらどうぞ。 We have a very small audience today. Yes, Maybe, someone listening from YouTube. yeah. But we see Anandamurti now every day. She used to Yes, not be too busy in the morning, yes. so I need to talk to her. I haven't seen Ganga for a while. Is anybody? I suspect that she is in India. I don't know. I just guess. I think she's not been healthy. Could be. Last year, she was in India, and she said she will be off from the internet Really? for a month. Wow. Probably. It could be. All right. That's good if she's in India. I should go down. Just Okay. I'm guessing. All right. So, minasan arigato. Thank you very much. Very much. How about it tomorrow? Yeah. Okay. Yeah, that's my Maha day. Oh, means you're busy. No, I just get a lot of mercy. There's 3 classes. Oh, I'm so sorry. Maybe. No, wait a minute. That Friday's that day. It's not.
tomorrow is a Thursday. Yeah, no problem. Sure. Thank you very much. It's never a problem. I like it. You know, it keeps me engaged. So we is it okay to start 6:50 so that I can catch up? Because trying to speak about Srimad Bhagavatam is special mercy because you really have to concentrate and remember things. And, you know, any other time we can be distracted by the wonderful and glorious things of the material world, which are everywhere. You know? So that's why we need to keep busy. And so when Krishna mercifully gives us more service. で、クリシュナがもっともっと講師をくださるというのは本当にありがたいことです。シーマでバートも聞き続けるということはもうとても大切なことです。Okay, so ありがとうございました。じゃあ明日もお願いします。今日と同じで6時50分開始で。Unless somebody has anybody have a question? 何か質問とかコメントおありの方いらっしゃいましたらどうぞ。Okay, thank you very much. ありがとうございました。I have a pretty big audience on Facebook also. Oh, great. Sometimes devotees are on Facebook, sometimes even Ananta Gauranga, Harinamananda. It's maybe easier to access. All you do is click, you know. And I forgot to ask, I mean to ask in the morning, first thing, are devotees that are watching this, you know, putting the link up on their Facebook page. で、初めに言おうと思ったんですが、これを聞いてらっしゃる方、Facebook にリンクしてください。Or, you know, like Anandamurti, she has a lot of different pages. アンダムーティさんも、ハイナマランさんもたくさんそういらっしゃるはずです。So it's an easy way to reach a lot of people. You don't have to push it. If they want to, they can watch it, you know. で、何もしなくてもたくさんの人にリーチできます。They have their choice. Okay? はい。Thank you very much very much. Atsamasabetani kinshani eko re. Hare Krishna. Jai. Haribo. Okay, thank you whoever's out there. Odd hours for some of you, but Jagadambika, wow, honored. Haribo. Jagadambika is an amazing person. Okay, Haribo.